Kita kembali dengan kegiatan kita hari ini, pemirsa. Ini tidak lama lagi prosesi adat makarudusan akan dimulai. Jadi nanti jenazah akan diangkat dari Sumbung ke lantai rumah Tongkonan. Di Tongkonan Sibunuan Kaliba, Sangalla Selatan. Ta'pa dipasang, Om? Itu apa mereka ya? Oh. Unboxing paket. Paket babi, guys. Itu raya le. Wih. Hello, Lia. Hello, Lia, dipakande ke bis kami. Weh. Lari-lari pi. Iyo, na tae' ni mitiroi. Lan, anu, malassu. Kudanya, guys. Narang. Panas. Saya kena mete baju mete. Bagus topinya. Iya. Bagus topinya. Bagus tuh, Bang. Bagus. Mantap. Bagus topi. Bagus, topi Papua. Iya. Bukan tahu. Mana topi? Weh. Yang mana yang mau lihat Om ini? Banyak sekali kamera. Maksudnya, saya lupa itu. Karena kan dia bendera. Oh iya. Oh iya, iya. 4 juta, juta. Ke pasar. Eh, suruh mau tanya teman mau makan. Kayak kemana? Eh? Kayak kemana ya? Apa jinakan dia? Ada kinallonya? Nggak tahu. Oke, baik. Berapa ya? Ada si mamanya di sana. Kita ini sudah potong kerbau kah belum? Masih sementara ini persiapan. Kalau mau ke lokasi segera meluncur karena sedikit lagi dimulai secara adat. Iya, acara ma'karudusan, ya. Sedikit lagi diselesaikan secara adat, dibilang Ibu Dokter. Ini pasaknya sudah dibikin, pasak untuk ikat kerbau. Maliado ke rokko tu le. Pasti malia rokko sanga anu, batu. Tu batu. Ada katukkun. Weh, weh, membe. Jangan ada katukkun. Cek, halo, satu, dua. Cek, halo. Cek. Biar ada steering dikit ya. Iyo, tabe' rokko sulengkarara'na. Angga kupolangi' daoan, kupobatara lendu' langnganku. Tu sayo kalamba' sibarru barana' diong te pangrampasan bulawanna inde tongkonan. Makalima'na te mai taruk bulawanna lindona bulan, lalosukan daurena barrena allo. Kumako lan te allo totemo situru' la solo'na te depo batunna kulla' sipanglola la dipalempena te dao sulo padang. La digaronto' tu patiran sangka', la napabayu sielle'na, la napododo sangkalamma'na. Inde dao Puang nene' Lai' ba'tu damarissanta. Ba'tu inde dao Sipulang Manik lokkon loe rara'. Apa ko iate la'loranna tu La kupokada la sumbungan ra'rang di pudukna torroan to untarana sangka' lan te lili'na padang di Sibunuan. Uloloan penanda bisara lan te tarak tikurandanna to dipogandang poro langngan tongkonan layuk. Dadi iatu bai bunga'na la tapongko do sola to tedong sumbung penaa to mangka disingki' tonna den ma'pasa' tedong ba'tu mangrampun tedong la tapalante kae taro'to' dolo. Iya, disangki' tulangna jo te taro'to' to karonto'na. Na mangka to tabalekki te sia Puang Nene' Lai'do. Na mangka to mane dipongko tu bai, na mangka to na mane tedong ba'tu karudusan ba'tu sumbung penaa. Ko dako' apa to tu sangayakana ba'tu pulinna, umba susi tu biasa napogau' tau lako. Na pasisara ka dolo tu karudusan na mane patai tu sangayakana to umbaraka susi, ko susi bang kadusan dalam tondok. Iya, tapasadiami dolo tu bai, ne tu ndo tedong. Iya, na mangka dibalekki tu Puang Nene' Lai'do. Iya la na mane digaronto' tu ada', ba'tu dipatai tu karudusan, la mebala kollong peki lako nene' manganna sangka'. To dolo lentenan panikuan tu nggaronto'i te ada'. Belanna iate kita te mai, termasuk te mai kamu, napaolongi rara, napaolongi buku, tongkonan layuk sia mintu' tongkonan kaparengngesan tu mpatengkei te mai ada'. Iyo, tae' apa tasitiro tonna nene' to dolota to pissan, naurungan tiberu tu ada' tapana'ta, la itandai bangraka denni mani itasala, tatengkai, iamo batu boronganna to, na den la mellambi' lako te mai nene' to dolota, tu nggaronto'i te mai ada'. Iya, iya to bai, tapori bang dolo tu lentek. Iya, sa, iya ki mangka tabalekki te Puang Nene' Lai'do, iya, kalando-lando pasidi tu laku pulelian. Oh, bukan. Bilang, di sana kapang di kolong lumbung. Babi. Iya. Bisa maki lolong apa nanti sama. Ah, ya duka ketiasu. Weh, mate ki. Iya, iya, sara barang mai bang ami dolo. Iya, iya, na lan te bai, tagendeng more ke tu mintu' kita tu ma'rapu, sia pa'tondokan. Taangka' itu sia Puang Nene' Lai'do mai sumbung. Tabalikanni jong sali ta pennulu sai. Iya, ta manarang anak ma'badong, kendek kami tu manarang anak ma'badong. Iya, takendek balangan tu ma'rapu, sia kita pa'tondokan. Taangka' itu Puang Nene' Lai'do mai sumbung. Iya, taunduanni, tawanan mi jong sali. Nata pennulu sau. Ampa'na satu, ya? Ampa'na apa? Tikarnya, tikarnya. Iya mo, iya mo, iya mo. Ya, iya. Foto satu ada. Iya, kampe satu, kampe satu ada, iya. Sabar, sabar, iya, sabar, sabar. Satu, dua, lihat semua. Satu, dua, lagi. Ya, sini, sini, sini. Ya. Naik, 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 cepat. Sini, cepat kau. Sini, cepat, cepat kau, sini. Win, Win. Oh, Win. Sini kau, sini. Win. Ya. Oke, siap, kasih semua. Dua. Dua. Apa lagi? Ya, rapat, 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 rapat. Rapat komisi sana. Ya. Ya. Oke. Satu, dua. Oke. Oke. Oke, baik. Oke. Tekan, tekan. Geser meter dulu. Kampe satu, kampe satu, ya. Dari bawah mi. Iya. Iya, pendek di sini. Nah, muita na ma'tangnga bang. Yang penting ini deh. Nah, bisa dia lihat. Iya, muita na ma'tangnga bang. Lagi, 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 kurang ke depan. Lagi, lagi, mana pemain? Kurang ke depan. Doi, kan yang satu disorongnya. Sorong teh, sorong. Tasorong dulu teh mayat, yung. Sorong mai. Sorong dulu mayat. Sorong. Yo, satu, dua, tiga. Oh. Masuk. Sorong di sini, sorong di sini, sorong di sini. Sorong di sini. Tiri, tiri, pakunna yung dulu, tiri, pakunna yung dulu. Angkat dulu sini, turun dari. Angkat dulu tuh, angkat dulu. Yo. Kurang ke depan tutupnya. Disorong, disorong, tutupnya kurang ke depan. Cocok, disorong. Angkat dulu, tiga, tiga, ayo, angkat dulu. Angkat, angkat, angkat. Oh. Oh, anu mi. Sorong, sorong, mundur, mundur, mundur. Oh, patami pakunna la sama sebelah. Oh. Oh, laku ba, aku te manu nando aku. Aku ko pendek ke bongi. Laku ba aku te manu te. Oh, ada ayam di dalam. Te, laku ba tu. Te sio. Baru kami deh. Udah pelan. Udah pelan, nah. Angkat dulu, angkat dulu. Temo. Angkat dulu, angkat dulu. Oh, iya, iya. Iya, ale, ale, ale. Tiro mele, tiro mele. Maju sapiari. Maju sini, maju sini. Angkat, angkat, Pak. Tahan, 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 tahan. Di bawah aja tahan, di bawah aja tahan. Oh, lagi, lagi. Oh. Apa, Pak? Bisa, Pak? Tahan dulu. Satu, dua, tiga. Tahan nih. Satu, dua, tiga. Oh. Den, Bapak, inde, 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 kandas, inde, inde. Balik. Ya, Mak, ya, Mak. Dorong, dorong balik, dorong balik. Ya, Mak. Dorong. Ya. Satu, dua, satu, tiga. Harus tipis. Oh. Iya, tendena te kandas e. Iya, tendena te kandas e. Lori, lori, lori. Sarung, sarung. Dorong ke sini. Iya. Angkat sedikit, jangan jorong sebelah. Iya, angkat sedikit. Dorong. Iya, ya, Riki minta lomin na. Hei, angkat sedikit. Belakang. Ya, Bo. Ya, Bo, ya, Bo, yang kamu ambil deh. Satu, dua, tiga. Iya, ya, kamu ya. Awas, 5B. Sini, Pak. Lagi, lagi, lagi. Oh, ya. Sambona. Sambona. Tidak usah. Oh, nanya pula itu ya. Lagi, lagi, angkat, angkat. Angkat, ya. Angkat, angkat, angkat. Ya. Lagi bisa, teh, sebetulnya. Ya. Ya. Iya, kapan misalnya? Awas, awas, awas. Nanti simu bisa do? Nanti simu do. Dia mau tadi mana kena? Selamat kami dolo, selamat kami dolo. Mau anu, naik ala dolo. Pak, anu meli dolo, yong. Angga te dikasiri' mata bubunna, dikabangnga tondon turunanna. Pantaranakna tongkonan layuk pangaloloanna isungan pa'kalandoan. Simandiong rian mala'bi'na tau randiara bulawanna aluk mellau langi' tau sambe talipusan sangka' losson di Batara. Tagente' kita torro to ma'patongan aluk masero pindan sangka' mabuso talempang. Nenne' takasiri' datu, dote kuli'na padang tutuan takatambak ambulendang. Dote digalebona lipu sanda tasalle. Ibu Pendeta, Jemaat Sibungan, sisola Penatua Diaken, Ibu Pendeta, Raro Sibungan, Raro Sibungan, sisola mintu' sangaya kalamba'na sola barru barana'na. Paka-paka messiman diong suleng kararan angganna to tiranduk simbolong manik to tioton lokkong loe rara' tinting paonganan salombe parerung. Torroan lindo. Ma'kale ma'kale kita massarang-nasang. Tang la kuburu-buruan dio tondok to batangta, tang la kutanda dio batangta. Siturun passangan dio batangta, simasakta. Apa tang la kupasala rinding, tang la kupalili nama-nama banua. Ma'kale ma'kale messiman diong suleng kararan angganna. Belanna malangngan ditete ada'na inde dandanan sangka'. La disalaran sapan menanganna inde dandan palelean. Tu la napabayu selle'na la napodorosang kalamma'na inde Puang nene' Lai' ba'tu Damarisi Santa. Apa belanna inde kita to umpatengkai te mai ada'na nene' sangka'na to dolo. Tang sitiro lindo paki allo inina, tang simanta berupa paki takulla' mangka dipelendu'. Natiberu susuk jamai batang dikalena te mai ada', natibe'do katonan jamai tondon to batanganna te mai sangka' nenne' ditete tampo kalo'na disalaran sapan minanganna. La ditandai bangraka ia kita mintu' torro tolino? Denni manii tatengkai kalo', talenda pasala uma, tang silente'-lente'na, tang sipoinan-inanna, tang sumpu mo langngan lolokna, tang upu' mo langngan pendaunanna. Napotirambanmi lipa'na te papanaungan, ba'tu napotirambanmi tua'na mintu' pa'tondokan, makalima'na raka kita mintu' to ma'rapu. Iamora bannang siaranda pandan siulangna. Tala memmase diong rian mala'bi'na nene' diponene' to dolo lentenan panikuan. Makalima'na ila messiman rekke tongkonan Bono Puan ilan padang di Marinding. Tongkonanna Tang Dilino isunganna Buen Manik. To untatuak aluk sanda pitunna lako ba'bana lembang angga pentutuan lipu. Nenne' dipoaluk-alukna, diposangka'-sangka'na, lan lili' lepongan bulan angga tana matarik allo. Digente' aluk pitung rio, pitung lampa, pitung sa'bung, pitu ratung, pitung pulo, pitung lise', pitung piak. Ku messiman langngan tongkonanna to dikasiri' mata ubunna, dikabangnga' tondon turunanna. Tongkonanna Puang Tamboro Langi' isunganna Sanda Bilik. Digente' banua ditoke' tondok dianginni ilan padang di Kandora. Untatuak aluk sanda saratu' lako ba'bana lembang angga pentutuan lipu lan lili' lepongan bulan angga tana matarik allo. Dimessiman langngan tongkonan Layuk isungan Pa'kalandoan tongkonan Kaero. Angga to digente' to tang nalambi' peroso kalando, tang nadete' pesumpa mada'pa. Nenne' dikasiri' datu bu'tuan dikatumpak ampu lembang lan lili' lepongan bulan angga tana matarik allo. Makalima'na lili'na passetangngana padang di Sangalla'. Pakapang la messiman lako nene' diponene' to dolo lentenan panikuan lan te lili'na padang di Gandang Boro, tarik di kurandanna padang di Sibunuan. Tu angga rontoi allo inina takulla' mangka dipelendu' inde sangka', la ditete tampo kalo'na, la disalaran sapan minanganna. Kumua denni manii tangki lambi'na angga tangki karatuinna. Umbai limbongmokomi nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan siambara lamba' Puang Matua dao tangngana langi' silo'le barana to bumbung to parara'na Batara. Mipasumpui langngan lolokna inde dandanan sangka', mipaupu'i langngan pendaunanna te penanda bisara. Ke denni kitengkai kalo' kilenda pasala uma, nasumpu langngan lolokna inde ada', naupu' langngan pendaunanna te sangka', napolobo'i tallu lolona a'pa' taunanna lan te lili'na padang di Sibunuan tarik tiku randanna kandang borong. Napalobo'i mintu' to ma'rapu tallang dao mai te tongkonan di Kali'ba. Kumua la tontongna' la ma'palidan langngan Puang Matua dao tangngana langi', dao pararra'na Batara. Kamu Puang titanan tallu tirindu batu ligang, Puang samba' batu patoko. Puang Matua Ambe', Puang Matua Anak, Puang Penaa Masallo'. Kumua ko pora'kan uai sangpindan, pipikkikan pana'tak sanggore-gore inde kami mintu' panampa mala'bi'mi. Tu umpentenganni inde allo kurapasan, umpelalundunni inde sangka'na pa'papitu lompo. Randuk te allo totemo, sae lako upu'na. Na denno upa' kipoupa', paraya kipoparaya. Kitontong la masaki kuli'i massola nasang marudindin angga mairi'. Iya, patai itu baik. Letan suke ni sembang, ni ambai bani jamani tiwo. Hah? Ila pende tu barira. 2000, 3000. Apa itu? Oh. Inde matu lambe, lo ya barira. Halo. Lambe. Lo inde to, inde to barira. Baru mau ambil flash, lama sekali nanti takutnya. Kupikir tidak banyak orang begitu. Jadi kupikir terang dari luar, ternyata deh. Tutup. Balik ya. Sa, tapi ngair tu, karena dulu. Iya, sih, Bang. Yang sangkim itu tedong. Untuk pemotongan hewan kita tidak bisa terlalu dekat, pemirsa, karena ini kita menghindari pelanggaran. Upenduan bang ami tu Pong Agu o. Ka'tu mani'na. Apa sanganna anu? Hah? Channel, anungku? Channel. Iya, channel. Oh, channel MMTV. Hah? MMTV. Iya. Coba anu, coba. Ada Facebook sama YouTube. TikTok. Tidak ada TikTok. Iya. Oh, maro. Tole pi dua pissan no. Pong Agu. MMTV Toraja News ya. Da'pa dolo, Dian. Da'pa dolo, kattene. Da' dolo. Ana la membantah untuk kalau pulus. Oh. Oke mo. Anu, kurang donga'. Mata anu tiar ka te pantok rokko te. Manda siar ka? Tarik sau, tarik sau. Magasa pa. Bahaya tu. Woi, hati-hati kamu. Bahaya, bahaya tu. Woi. Ya to, yo, pia, yo, porque ya, pia, yo, ya. Iya. Ya tu kamu dari nang bitti na, jaga-jaga itu anak kami. Tos sekali mandi bang awak nantas durarana, nantas marana tu maguliling. Agi memang. Agi memang duka anu tu lah, maliat ulang tu lah. Oh iya, kumai kita tau matua tak anak dia mana? Iya, patenang ni dolo ta. Nakondong yoko pengagu. Malamar. Jadi ko. Iko sengke. Agak-agak gini. Sekali karena raya. Siduk-siduk dia, le. Hai. Masang ka mana? Goyang mo. Oke mo. Woi, nakoda mo. Nakoda do. Oh, madiong maro duka le. Lagi memang duka malia walulang na tu lah. Kong aku. Oi. Nakoda mo do. Oh, kurang darah ko. Sara dolo. Sara dolo. Iya, sitarru'na tu tengkana te sara' kupasule lako pa'tondokan. Apa buahna? Semangka. Makanya kulihat tuh, aku nurusi. Dia yang taruh di tempatnya. Sudah mi kah? Hah? Ada bisa le. Katanya masih ada satu mau dipotong. Iya kah? Iya. Dua berarti itu. Dua atau tiga? Apa? Tae' male mai rara, Om. Tae' male mai rara. Kande lagi to rara. Oh, ke sana kande. Pantekosta kan? Oh. Iya. Iya. Kikande rara. Ya, RT tu. Iya. Maaf ya. Maaf tu, Mbak ya. Maaf tu, Mbak ya, Om. Maaf ya. Anu, apa kejabatan itu, Pak? Iya. Gereja Lepong. Oh, Gereja Lepong. Iya. Oh, iya. Ngeto na lo masigi into lo lu. Iya, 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 iya. Mantap. Anu le, jemaat Sudu. Iya. Bagaimana caranya kau dapat? Iya, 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 iya. Coba zoom, Kakak. Kita ndak bisa zoom kalau pemotongan hewan karena kita menghindari pelanggaran. Banyak darah di sana, jadi kita ndak bisa zoom. Ndak bisa diambil ke. Masih ada, ih. Masih ada nyawanya. Mangka. Mangka mala? Mangka mo. Bisa pi, Pak. Iya. Iya. Gimana? Namun jangan tu sambung. Hujan nanti. Suka kalau uran. Oh, ini. Nah, iya na, kasih datang uran nanti. Oh, iya, itu apa yang nanti rumah dia? Suka kalau uran. Ele kom. Bisa kupalaku misa' to tallomi. Hah? Iya, bisa kupalaku misa' to tallomi. Oh. To tallo manuk inna, tania tallomi. Ayo, tania iya, tania itu tallo manukna. Iya. Iya to nina om to, tallo manukna, inang manukna ando'ku. Iya. Tapi nakamaseikan to saba' mangarangan to pattinna. Oh, iya, iya, iya. Den tu pentalloran di dipasadianni. Iya. Tapi lu tama to pattinna mangaran. Lu tama iya le. Iya mo kukua, inang la kuba kute, ko iya ku misingkina, inang la kuba. Ya, oke. Apapun terjadi, inang la kuba. Mantap. Saba' kampai kibongi. Iya, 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 iya. Oke. Bagaimana? Mantap. Jadi nanti kalau sudah menetes ini, nanti saya kasih satu. Oke, mantap. Oke, baik. Iya. Iya. Iya, terima kasih. Tahu gue permisi, tarik, tarik, permisi, permisi. 给他吃血啊！我有一个昨天没得吃，不就是这样吗？ Mama, aku terima kasih ya, Ma, sudah diterima dengan baik. Terima kasih. Kasihan setengah matinya diputar badannya, Le. Iya. Akhirnya ke sini. Mana kita mulai? Padahal tadi dulu. Jangan turun lebih oleh. Bahaya yang satu ini. Iya, iya, gimana ini, Kak? Banyak, Kak. Oh, la dibere le, Om. Satu pi tau, ah. dadi anakna. Misa' buda dadi anakna. Ada pika kerbau mau dipotong, Tommy Pratama. Kurang tahu ini kayaknya. Masih ada kah? Masih ada satu. Ini lihat ya, kita tarik tenda dulu, no. Kita bilang itu, no, seru isu bilang tenda. Ya, betul. Tampa tu dia. Bita yang itu, no. Oh, na kasarai lan dulu teh. Pak mapuli la. Oke, kita jeda dulu, pemirsa. Nanti kita lanjut.